Uill, nach iongantach am bliadhna seo. Mar bu trice, bhithinn fhìn a' falbh a thaigh gu taigh a-nochd a' dèanamh chèilidhean. Agus mar a bu chleachdadh aig na Gàidheil, bhithinn-sa a' falbh mun cuairt an taighe le maide nam làimh ga bhualadh. Nuair a shroichinn an doras, bhiodh agam ri duan a ghabhail mus leigeadh a-staigh mi. An uair sin gu dearbh bhiodh an tì ann agus drùbag air do bhois, ceòl, seanchas, agus thigeadh dream ann aig a' chuideachd. An uair sin, an àm a bhith an oidhche, rachamaid uile a-mach le wuideag. No rudeigin coltach ris a seo. Thilgeadh duine suas gu h-àrd i aig meadhan-oidhche fhèin, feuch gu dè rathad a ghabhadh i leis a' ghaoith. Uill, ge brith dè rathad a ghabhadh i, sin mar a bhiodh an t-sìde. Sin an rathad a shèideadh a' ghaoth san àm ri teachd. Ma thig agaibh air, feuch an tèid sibh fhèin a-mach a-nochd gus wuideag a thilgeil suas gu h-àrd, agus innsibh dhuinn ciamar a bhios an t-sìde, ciamar a bhios a' ghaoth sna seachdainean a tha romhainn. Ged nach bi mi fhìn a' siubhal na sìde a-nochd, bu thoil leam mo bheannachd fhàgail agaibhse le duan a chuala mise gu minig aig Aonadh nan Nighean Alasdair 'ic Aonghais Ailein à Rubha an t-Seabhaigh. Oidhche chumhang chomhainn chruaidh, thàinig mise lem dhuan ga reic, bhuail am bodach orm gu cruaidh, gum briseadh e mo cheann ri cloich. Thuirt an tè na b' fheàrr na 'n t-òr gum bu chòir mo leigeil a-staigh, airson an aon nì a tha bhuam, gu bheil sinn suarach a-nochd. Sin agad an dòigh. Uill, ma tha duan agaibh fhèin, innsibh dhuinn e. Sin mise airson an-dràsta. Bliadhna mhath ùr dhuibh uile.